warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, Mamak Basri Sutan ambo imbau. Ambo, Panglima Uda. Iyo. Sungguahpun mamak surang nan taimbau, tasabuik namo, taimbau gala, talewatkan tuah. Dek adua manantang bana, dek luruih tujuan kato, kato sungguah bana talatak di parundiangan. Iyo. Lahianyo kapado mamak surang, batinnyo kapado kito nan basamo. Tagak dek adaik jo pusako, di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak nan jo gantam. Sungguahpun mamak surang nan taimbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sulah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Pak RT, Pak RW, sarato para undangan yang hadir pado malam kini, baiak yang di dalam maupun yang di lua. Kareh basuruak dalam banta, banta basusun ampek-ampek duduak, sabab ambo manyambah, manyambah lalu ka nan barato. Akilek tabang ramo-ramo, inggok mancakam diri disago, jatuah lalu ka tangah-tangah. Ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak disabuik gala, sambah taserak ka tangah-tangah. Kain kasa kain bilulu, basanti bajaik tapi, baturak jo banang surah, lah tahan ka reraman. Mintak ampun ambo ka hadapan niniak mamak sarato basa di pamudo. Nan sariri duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, jo rundiang sajo ambo muliakan. A bana rundiang nan ambo tibokan. Kalepang pucuak tatekan pangka, tiok tando mangatokan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka kalawan. Lah bacapek kaki ringan tangan, nak bajomatah manatiangkan aia sarato baminum kopi. Ditatiangkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Insya Allah ringan tangan nak mamacah, capek kaki nak malantuang, ka jadi buah pintak dipinto dek ambo salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok sarato junjuangan urang sumando. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, supayo sanang dalam ati, sajuak kiro-kiro, kandak buliah pintak balaku. Sakian dulu dari ambo. Sampai dulu, dah. Sakiro lah. Iyo, tempo di awal tadi kapalo mudo maimbau ambo. Bana, tapi syukur pun ambo surang nan tasabuik namo, nan taimbau gala, sipaiknyo sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak adaik pangka limbago. Iyo. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek baradai. Iyo. Alim ulama cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, undangan kito nan hadir pado malam hari ko, nan di rumah walaupun nan di bawah. Iyo. Alah buahnyo nan diimbaukan dek kapalo mudo ka bakeh ambo. Aratinyo bana, tiok tando mangatokan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Baa ruponyo dek kapalo mudo nan tu, dek karano lah bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah manatiangkan aia sarato minum kopi ka hadapan kito nan basamo. Iyo, nan pintak jo pinto dek kapalo mudo. Aia diminum, tangan dibasuah, minum kopi dimakan, pintak buliah karandak balaku, baitu tadi kapalo mudo. Jadi lah kapalo mudo, bak kato urang mako, ateh lilainyo kato bajawek, dayuang basambuik, kundiangan capek di kumalian. Iyo. Baa dek kami di siko namonyo, dek karano nan sabandiang duduak, salombang makan, tabang nasi ulun, inggok nasi gatam. Iyo. Dak manarek kato ambo jo mupakaik, nan sabandiang duduak, salombang makan, tabang nasi ulun, inggok nasi gatam. Mancari bulek nan sabolek, picak nan salayang, kapalo mudo. Kok bulek aia nanti ka pambuluah, bulek kato jo mupakaik, dima mupakaik kato ka di sini rundiangan ambo ulangan. Itu kapalo mudo. Sampai. Sampai. Mandanga kato mamak tadi, lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Adaik lamo pusako usang, jalan rajo titian batu, itulah kato nan sabananyo. Baruponyo dek mamak di ateh lai kato bajawek capek, dayuang basambuik lakeh, dek mamak di ado pulo duduak surang baduo. Manih alun baluluah, lamak alun bakunyah, dapek ciek diberi, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dilawan, katonyo pakai, namo pakai, mamak mananti ambo, kambali ka bana. Bana. Baruponyo dek ambo mak indak pulo mancari, karano nan babalik panang nan baliku, mak. Aia kan padati dari tiku, pasangan pera ka bawah pukiah, daun silayu dari tapian. Asa kandak ambo lai ka balaku, asa pintak ambo lai ka buliah, talambek saketek sabana jian, mak. Sampai. Sakiro lah. Barupo mudo barang lareh, kadang leba bawa, tiok mintak tiok wajib. Maka kato urang namo. Ai, indak bacari bana tanjuang babalik, kadang nan bakuasa lai mintak buliah, kandak kalaku mudo. Iyo. Manunggu mudo. Jadi, mak. Ambo kalian mudo. Iyo. Oh, kato mudo, Risma. Ambo, Pak. Jadi, ambo mudo. Jadi. Tapi sungguah pun adiak ambo nan tibo namo sabuik alah, sipeknyo bakarek-karek, tabu di katidiang sakarek sabalah situ. Iyo. Alah buahnyo nan diimbaukan kapado ambo. Bak kato urang mah, bawa baki pamulai basudah, tempo di awal tadi ambo ka datang rugiangan dari kapalo mudo silang atau muka kadakok nan bajunjuang sarato junjuang. Iyo. Baru pun ambo minta nantun pun, kok kato manjawek ganduak buluang basambuik rundiang alun bakumbalikan, istirahat ambo minta. Mangko istirahat maminta mancari kato nan sabulek, pucak nan sapatiak. Mancari untuak rundiang nan paiyokan. Dima beko bulek kato, di situlah rundiang ambo sampaikan. Baa ruponyo pandangan-pandangan jauah batukiakkan pandangan dakek, tatukiak pandangan ka bakeh adiak ambo. Suatu kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mambulangan, pulanglah rundiangan tu dek bakeh adiak ambo. Nah, ambo lah samo di dalam, ditaruah dulu. Alah sampai urang tuo. Sampai. Tembak nan balamaik pandang batujuan urang tuo maimbau ambo. Pandang. Akan tatapi, sungguah pun ambo surang nan baimbau, sipaik bana bakarek-karek, tabu di katidiang sakarek, kami nan duduak di saparaben sabalah kamari. Ya. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, langkok di pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan kito yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Bana. Bana buah rundiangan nan urang tuo sampaikan, indak diulang ka ditikam jajak, kok ka diulang itu juo ka babaco. Ya. Tantangan ateh lai bana, tantu kato urang tuo bajawab capek, rundiangan bakumbalikan lakeh. Bana. Ruponyo di ambo dek mangauik indak sakali kameh, mancuang indak sakali putuih. Dek karano ado pulo surang baduonyo, dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dirinjang, kato sapapakaik. Bana. Ka mudiak ka balai akaik, ka ilia ka balai satu. Ambo cari dahulu kato sapapakaik, basaba urang tuo manunggu. Ka baa urang tuo dah? Sampai ka urang tuo. Sakiro lah urang tuo. Rupo urang tuo di ambo namonyo sabalun pintak ka dibari, kandak ka dilakukan. Mah bak kato urang mah mancari bulek nan sabolek, picak di sayang. Nan tangan tu lek mudo kurak kurik ka jurang gunuang, di ujuang lambek disudahkan, bawok ka tuntua ka dahulu. Kok lamak manih alun aja jujua, ya. Paik nan indak baluahkan, bawok ka tuntua ka dahulu, mancari bulek nan sabolek, lawan baiyo ko, ya. Bana tu. Indak dek ambo nak cari tanjuang nan balik, kadang nan bakuasa sali pintak ka bari, kandak balakuan jo manunggu ambo. Sampai urang tuo. Sampai. Mandanga kato urang tuo sabanta nangko lah sanang bana rasonyo hati, sajuak raso kiro-kiro baluangan jalan ambo tantang mancari kato baiyo. Bana. Manunggu urang tuo sabanta. Ya. Samo pakai gitu. Sentian gilai gua. Lama tahu gua. Gua belum. Iya. Iya. Urang tuo baliak rundiangan. Iyo, urang tuo. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, cako ambo bajanji jo undiangan, kini baliak pulo jo parundiangan. Jadi. Alah talalai wakatu dek abang, tarintang kumbang dek bungo, dek karano mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Bana. Alah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang, basuo juo baundang-undang urang tuo kito. Babega-bega sialang tabang manyemba buiah ka muaro, babega kato dari surang ka nan surang, sulik parundiangan ka ambo juo. Ambo juo nan ka mamulangan undiangan urang tuo, ka baa urang tuo tu. Sampai. Sakiro lah urang tuo. Baru tuo tahu bati urang mulai tidak tempo di awal tadi kan, ambo. Iyo. Alah nan diimbau urang tuo, kok tadi kato bajanji, kini kato manapati. Baa nan tadi kato bajanji, kini kato manapati, nah, babega-bega alang tabang manyemba buiah di muaro, babega-bega kato surang ka nan surang, sulik daripado mangko. Bana urang tuo. Kamu bilang urang tuo. Alah, urang tuo kato urang namonyo tu, itu namonyo. Ini ko tantang pamamulang parundiangan tu. Iyolah. Kau mudo dia. Indak kuciak dicinto urang tibo, mudo. Semua dikali datang, nan mamulang, nan maninjau, nan mamulangan. Sampai urang tuo, mandanga kato urang tuo sabanta nangko, sanang pulo raso ati, sajuak rasonyo kiro-kiro tantangan ambo mambulangkan parundiangan. Bana. Dikaji awalnyo sakurat tibo, di akie tempo di awal cako urang tuo maimbau ambo, tapi sungguah pun ambo surang nan taimbau, namo sipaik bana kami nan di sakarek di sabalah kamari. Ya. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Pak RT, Pak RW, basarato undangan yang hadir pado malam kini. Bana. Bana buah undiangan nan batibokan. Talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah barahai anak mudo matah manatiangkan aia sarato jo minum kopi. Disantiangkan ka hadapan niniak mamak basarato kito nan basamo. Nan manjadi buah pintak jo karandak daripado silang sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Aia tangan dibasuah, aia diminum, pinang kopi dimakan. Kandaknyo buliah pintak balaku, sakian dahulu punyo. Kan itu nyo. Bana. Urang tuo. Baruponyo dek urang tuo, mangawik indak sakali kameh, mancuang indak sakali putuih. Balayangkan pulo pandangan jauah, batukiakkan pandangan dakek, tatukiak pulo pandangan urang tuo kabake ambo tantang mancari kato baiyo. Ruponyo di ambo istirahat pulo nan ambo pintak, alah dapek pulo bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kini baitulah, urang tuo, tantang mamulangkan parundiangan kapado silang sapangka. Kami nan di saparabean di sabalah kamari, alah samo pakai urang tuo sajo ka mamulangkan, baa sapamulangan urang tuo, beko kami lah samo-samo di dalam, Bang. Sampai. Sakiro lah. Jadi, lah, samo tu, kato kami, kato kami, kato kami, kato kami. Baa nan tadi kato urang tuo, kato kami, kato kami, kato kami, kato kami. Yo. Dawa, Bang, iyo, Bang, tak kumpul dia tadi, kan, buang dulu. Baru punya dah kumpul. Tak mancari kato nan sabulek, picak nan salayang, nan dulu di taman laut, nan sabulek, nan sabulek, picak nan salayang, tantang nan kamando parundiangan. Iyo. Iyolah, kalubah iyo kapado. Baanyo kini tadi, tantang ka mamulang parundiangan kapado silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, karakok junjuangan. Di sinan tu nampaknyo, lima pambilang parangkak, di sinan tu nan tumbuah. Bana tu. Lima sinan tu. Bana. Ado hubungannya dek tu. Jadi, awalnyo ka ambo kini ka awal kapado. Iyo. Baa ruponyo kini ko, kini ko, kalau lah buliah kato nan sarupo itu, ambo nak cari panjuang nan balik, tantang nan baribu dua puluh, cuman sakecek dulu ko, ambo nak mambilang ko, nan canggih nan kami, tagamang nan jatuah agak-agak raso kayo, sabab kaji lah lamo ndak bapa, jalan lah lamo ndak batampuah, kini ko, tak nyampang gawa jo gawai, cian-cian jo gilai, lamah di tahu andaknyo. Sampai urang tuo. Sampai. Baa ruponyo dek urang tuo ambo tantangan mamulangan parundiangan kapado silang sapangka lai namuah. Ya. Tapi lah lamo pulo jalan ndak batampuah, lah lamo pulo kaji ndak di apa. Ya. Nyampang tasuo gawa digawai, kilaf dikilapai. Bana. Santiang mintak dibilai, lamah mintak ditawua, kurang mintak ditukuak. Kan baitu bana urang tuo. Iyo. Baa ruponyo dek kami urang tuo, setia urang tuo tu setia kami juo. Bapacik kumanek di nan ilang, bapagang pitaruah di nan tuo. Aua duri pagarang nareh, si Amaik Sumarak Ambun, anak Tuanku Rajo Basa, manjadi kupalo di Kurai Taji. Urang tuo ambo usahlah cameh, kok karam di lamun alun, jo lameh beko di lauik basa, sarawan tali kami ranai tu. Sampai. Sakiro lah. Karena buah tunjang pemuda sanang raso buah laki sajuak, kok ilang di kota itu, di kota sanang pemuda. Bana. Iyo, di sekolah mana. Jadi, iyo. Jadi ambo ka payung tu tangga. Iyo, ambo baliak rundiang. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato mandapati. Baa nan tadi kato bajanji, kini kato mandapati. Tadi bajanji kato rundiang, kini ambo pakai pulo rundiang. Iyo. Bawa, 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 kumpul, tadi kan iyo ambo malimbau. Iyo. Tapi sungguah pun ambo limbau, itu sagalo minyak banyak, ado ulama, boleh makan lagi. Kita hadir pada malam hari ini. Alah, nan imbauan dek kapalo mudo, kaum tidak ambo artinya bana. Dek karano lah batapek batu balingan tangan, anak mudo matah. Manatiangkan aia sarato minum kopi ka hadapan kito nan basamo. Iyo. Nan pintak jo pinto dek kapalo mudo, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, pintak buliah kandak balaku. Taruih, taruih. Bana. Dak ambo kapalo mudo, datangan untuak mintak mambari kandak mapalakuan tu, mudo. Iyo. Abu Kadali akan sabuik, kato kabisa disampuran, yang badoa jalan ka lembek, kayu barek, itu halunyo nan sakah. Iyo. Nan sakah bubuak di tapian, mudo. Iyo. Karano bubuak lah samo di tangan, karano iyo samo di tangan, bubuak samo di tapian. Iyo. Iyo, mudo. Dia badali. Coba cek, bismillahirrahmanirrahim. Sampai. Sumbayang baimam tartib balabai. Oh, iyo, sumbayang. Sumbayang baimam tartib balabai, mudo, yo. Sampai, ha? Sampai, yo. Mandanga kato mamak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro, kandak ambo mungkin lai tawagiah pintak, mungkin lai talakuan. Bana. Tapi sabalun kandak ka diagiah, sabalun pintak dipalakuan, mamak mangatokan tadi ibarat urang sumbayang di masajik. Bana. Baa bana urang sumbayang di masajik, barati baimam bamakmum balabai. Iyo. Ko rukuak imam makmum barukuak, ko sujuik imam makmum basujuik, dulu lah dek kapalo mudo sabagai imam, mamak manuruik sabagai makmum. Kan baitu bana? Bana, bana. Kini itu, Mak, duduak lah samo di kalangan, pandayuang lah samo talatak, elok kito dayuang duduak tu, Mak, dah sampai ka pulau tujuan. Samo-samo tu kito baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ini aduh. Ayo lah, ni lah.